Gila. Bapaknya Yorgen begini amat ini. Hai, Jember. Siapa itu? Anak gua, Jember. Iya, kering amat. Nggak gua tanya, bodo amat. Gua keliram jodoh. Ya, yang kayaknya gua pejek aja mampus. Udah kata jadi begini. Pak Camat, burung ini Pak Camat. Nggak gua tanya bodo amat. Kesel kok mau mampus ya. Api, wis, wis. Roknya mah mantep dari mana kok. Dasi. Dari mana nung? Bodoh amat. Dibales lagi belum ada. Gua ngeliat gua mah bener lah. Jam 11 diparahin gua. Atuh lu pakai ojek ke jalannya sendiri. Bayar apa kade? Bacotnya bau babi. Emang gua makan babi menurut gua. Sore kali main di tepekong makanin babi. Maaf lo manggil gua mak. Saya, tolol. Gua raka lu. Kebalik. Eh, sebodoh amat, bukan mah benar gua makan dia. Mak kualon. Bapak gua mah camat. Bapak camat aku Mama Desi. Iya. Tadi gua suruh nyari bendera hitam. Merah putih. Hah? Merah putih. Eh, lu putih kok gua mah hitam sih. Dari mana, Nong? Biasa. Suaranya merdu. Karena urat gua pengen meteteng. Ada apa sih manggil-manggil kita aja? Bodoh amat. Gua balikin lagi gua mah. Najis gua kalau main perlu. Mama mati aja, Mak. Hai. Udah kalau mati ya, pendemnya jangan di tengah. Emang kenapa? Di pinggir biar kelindes ban mobil. Bungkusnya setengah meter ya, palanya ya bungkus, cemplungin udah. Jadah nih mati kagak mau. Maluan. Maluan. Malu apa? Itu kondangan. Kondangan? Mau penci mah sebenarnya apa naik ojek. Barang dituang ke tuan rumah, precet ya semeter setengah. Jari kejur tulis dan yang nulisin beras. Deh tulisnya 10. Mati lu di neraka lu. Udah nggak bakal lo, abunya juga lo habis lo mah lo. Mama begitu amat sih. Ih, sebodoh amat lo. Diam. Pakai ngambek pada nanya melulu. Nggak boleh kayak gitu teh. Oh. Teteh mama nanti juara. Gua mah kalau digilis teteh gua ner. Teteh nggak boleh. Jam jaga beli. Hei, teteh gua udah pentil udah leceh. Ma, di sore saya di dadap mah dapat umur 60. Ma, kerjaannya getol, Ma. Dia nawar jigo, kata saya 15 saya. Murah amat. Ada mah gocap. Ih, jadi dongket kalau nggak murah mah nggak laku, Ma. 75, teteh. Eh, enggak, sama 15 jadi merebet teh lu laku kalau. Ma, dapat 70 jadi ya. Iya. Mula kata saya jigo nawar 15. Iya, udah jadi. Saya gitu. Iya. Itu saya mau dibawa, Ma. Iya, mau kemana? Buka ini. Yang di mobil bak sampah, Ma. Kepala saya diurukin sampah, biarin 15.000, 15.000. Iya, jadi download sekarang. Teteh tahan harga. Gocap. Iya, jadi download kalau kemahalan, pulang nggak bawa duit, tolol. Gua mah kalau nggak bayar nongkrong, ada lenong nongkrong gua mah di jok motor. Itu bagaimana tuh yang 15.000? Ini 15.000 jadi Pak Mane ceritanya. Iya, iya. Begitu umurnya 60. Iya. Ini kerjaannya, Mak. Iya. Hi. Bagaimana? Memula kaki saya digantung. Siapa mak ketawa itu? Begitu kaki saya digantung mak. Ya terus. Pak ini saya mau diapain? Dang diam ya. Karena saya dibayar 15 ya. Iya. Itu mak ya. Iya. Pak kakak saya mak. Waduh mak kata dia merah amat lu. Aduh, itu bagaimana mesinnya? Kau nggak mesinnya? Wah mak. Itu berhentinya mak 2 jam mak saya. Woi tambah lagi ini mah enggak lah udah 15. Kata saya suruh tambah 20 ngeri ini itu goceng lagi kok apa mau mak. Lah saya tekep aja mulutnya. Terus begitu saya tekep mah babusah mak. Saya taruhin keris puspa mak babusah mak. Tahu belum saya lihat-lihat mati tahu hidup itu mak. Dapat lagi mak. Ya, banyak lagi orang. 70. Ya. Matanya buta sebelah mak. Kata saya embung lah. Kenapa mak? Emang ada yang kesinggung mak? Itu mak, ya mak barang ngeliat saya mak matanya kayak mata di gereja mak. Yang macan menyala mak merah. Itu saya lari mak matanya menyala sebelah. Sanggup. Yang satu mak. Udahlah, selalu gua ngomong melulu. Mak, bang mau makan dulu. Makan sono lo. Ada mandak segitu ya 70 lo. Oh, minta lagu dong. Kenapa nasi saya dihabisin? Hah? Ikan asin saya dihabisin. Ikan? Ikan asin. Begini. Saya nggak senang ikan. Saya dihabisin. Kalau Teteh Desi lapar berbilang dong. Kalau lo mau gebukin dia, gelas sebot, nasi sebotol, beras sebotol dimasak. Bakal gua juga kekurangan. Terus. Tanggung jawab, Teteh. Sekalinya ngambek mati gua boleh. Sebab gua bekas preman lo. Udah, makanya mah ini maskota. Mau di mana? Oh, ini kamu.